Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны хӕдразмӕ бильярдӕй хъазыны федераци бацӕттӕ кодта турнир. Ныр федерацийы президент Хъотайты Шота куыд банысан кодта, афтӕмӕй уӕлдай нысаниуӕгджын у хъахъхъӕнджыты цытӕн хъаз саразын, уымӕн ӕмӕ нӕ лӕппутӕй бирӕтӕ хайад исынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Как всем хорошо известно, даже сейчас они находятся на линии боевого соприкосновения. И, естественно, мы желаем и удачи, и успехов во всех боевых операциях, скорейшей победы и возвращения на родину. Традицион хъазт цӕуы иумиаг пирамидӕйы хуызы. Финал сбӕрӕг кӕндзӕн сӕйраг къордмӕ чи бацӕудзӕн, уыцы хуыздӕр хъазджыты. Уый фӕстӕ та йӕ фӕдыл ацӕудзысты хъазджыты астӕуккӕгтӕ ӕмӕ лӕмӕгъдӕртӕ. Федерация бильярда хочет выявить ведущую часть бильярдистов, которые составят костяк нашего бильярда. Да, и это можно назвать или первым дивизионом, или серией А, ну, не имеет значения. Также выявится уже вторая группа, то есть бильярдисты со средней технической оснасткой или базой. Дӕргъвӕтин рӕстӕг хъазты традицитӕ кӕд рохуаты уыдысты, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ клубы байгомы фӕстӕ бильярдӕй хъазджытӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ ног импульс радтой федерацийӕн. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны хъазджыты нымӕц ӕмӕ турниртӕ ӕмӕ ерыстӕ уадзын та ссис цымыдисондӕр. Какое-то время у нас не было площадки, где можно было бы работать в федерации, но благодаря вот усилиям Цховреба Владимира Шотаевича создан вот такой очень хороший на современном уровне клуб, в котором можно уже работать и проводить турниры. И я думаю, что наличие такого тура даст возможность всплеску этого вида спорта у нас в республике. Федерацийы президент ма банысан кодта, спортсментӕ кӕй ӕвдисынц бӕрзонд дӕсныйады ӕмвӕзад. Ӕхсызгон мын у ног ӕрыгон перспективон дӕсны хъазджытӕ кӕй фӕзынд федерацийы. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм фӕзындзӕн фидӕны иумиаг хъазтыл. Плиты Яна, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон».